Pamiarsa, pemerintah sampun mutusang mangda kartu vaksinasi kadadosang silih tunggil prasarat wajib sajeroning maparikrama wiadin malancaran. Puniki matetujon antuk ngajantenang krama sehat tur aman, tur maning sepisanan nincapang pamargin vaksinasi. Juru bicara Kementerian Komunikasi dan Informatika Kominfo, Dedi Permadi maosang, yening parikrama kawatisin pisan salami pamargin PPKM darurat, janten kasus COVID-19 sida gelis tedun ring bulan Agustus warsa 2021 ring 110.000 kasus rahina. Koordinator PPKM darurat taler nitahang, pamargin penyekatan sajeroning ngwatesin parikrama patut tegep miwah tuges, menawi parikrama sane kawatesin puniki katarkayang ring bulan Agustus warsa 2021, kasus COVID-19 sida tedun ring 110.000 kasus rahina. Krama taler kaaptiang negepang angga sajeroning nglawan COVID-19, malarapan meneng ring jero, nenten mapupul, nganggen masker, yening kapatutang malancaran patut mastikayang rajeg ngwajikin tangan. Pemerintah juga telah memutuskan agar kartu vaksin menjadi salah satu syarat wajib melakukan mobilitas untuk memastikan perjalanan masyarakat yang sehat dan aman dan cakupan vaksinasi menjadi lebih tinggi. Sadurungnyane, Direktur Jenderal Perhubungan Darat Dirjen Hubdat Budi Setiadi nugesang malih, majeng pelaku perjalanan antuk angkutan penyeberangan mangda nyangkepin syarat perjalanan ring sajeroning pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM darurat. Pelaku perjalanan sida nyihnayang kartu vaksin kapertama miwah surat keterangan hasil negatif tes RT-PCR sane sampel ipun kaambil kalih rahina sadurung keberangkatan utawi hasil negatif rapid test antigen antuk sampel anggen galah rahina utawi onsite sadurung keberangkatan. Persyaratan perjalanan sane lianan luire pelaku perjalanan taler patut nagingin e-HAC Indonesia. Budi nlatarang, ri sajeroning pamargin PPKM darurat, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat sampun medalang SE nomor 43 warsa 2021, indik petunjuk pelaksanaan perjalanan orang dalam negeri dengan transportasi darat pada masa pandemi COVID-19. Bali Post nguningayang.